Yog kuv mas ob tug xuas li na, txhom nab kiag na. Nej tuaj tsi, cas nej tuaj coob luaj? Ntaus ntses noj. Ntaus ntses tuaj coob luaj mas. Ua teb los peb ntaus ntses noj me ntsis xwb. Ob lub vam na cov phooj ywg. Tsuas mos, tsuas mos. Ib lub vam pem no na. Tam sim no mas tau tus loj nyob rau hauv no na cov phooj ywg na. Peb sawv daws saib mus seb ho yuav loj npaum li cas. Ua, tau tus loj. Ua. Loj tsis loj, luaj ib xib nkaus. Tus no twb ntxuav lauj kaub tom na. Yog kev dej cia li hau ko xwb ntag, thiaj qab, thiaj tsis tseem kua ntses. Tsis tas phais na, cia li noj li ko thiaj qab os. Yog nej nqa mov tuaj noj mas ntshe kuv thauj poj niam tuaj thiab lauj, laj mov heev. Tau ib tug tod na. Muab kaw theej, muab kaw rau. Mas ib tug thiab. Saib cov phooj ywg ntaus, lawv puav ntses tom ko los lawm. Qeeb luaj. Twb tsis nthuav kiag. Twb tsis hnov ntiag li os. Mos kiag xwb. Mas ib tug thiab lawm. Rov puav lawm tod na. Tus loj no na. Koj muab dim no. Txawj kawg na. Tib co kws xom ntses xwb. Ob tug ntses no yog ob tug txhom tau xwb na. Ua zoo tsev, nyias txhom yuam kev nyias tus thiab. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag. Ua. Tau ntau kawg lawm, txhom tib me pliag xwb. Tam no peb ntaus tau ntses lawm, peb yuav tseev ntses ua hmo na. Qe ntau kawg. Ua. Tau tsib cov ne. Peb nyob toj siab ces kab noog yeej quaj zom zaws no na cov phooj ywg na. Lub sij hawm yuav tsaus ntuj ces kab noog yeej quaj zom zaws no kho siab zim xwb na. Tsis muaj los cam ces peb cia hlais no xwb na. Muab qe kaus tsuag rau hauv ces ib yim twg txawj npo ces tau ntag. Peb txhob tham kiag. Ua nws yuav luag tsaus ntuj na. Li xwb. Noj qe ntses lauj. Tsaus ntuj kiag lawm na. Yuav tsaus ntuj tiag li na. Peb ua xab cum txheej puag thaum laus ua, cia li txhos peb tug xyoob li no xwb na. Ib co twb yuav siav ho ib co mas tseem kub siab mus mos ntses. Yog xab cum txheej laus thaum ub na ib chim mas yus siav tsis siav ces kuj nyiab peb sawv daws. Tso ntsev mim ceev rau na, tso za vim rau. Tas txho yeej tau noj, koj saib no twb tuav ntawd. Npaj diav hu na. Vim ntshai peb xab cum lov ob niag muab niag pas no chob rau tuav raim xwb. Yog koj tuav nav koj lov ntho koj ces nchuav kiag los. Ntawm qhov kub hnyiab twb lov ntag. Ib lov ntho ces tuav nav. Siav no na. Nqa tom ntug thiaj zoo cuab zog. Tseem tau siav xwb cov yawg. Twb npau ib chim li os qhib hau. No lauj. Los peb sawv daws no. Tsob ntses pes tsawg nej rau ntau zog. Yus cov kab mem yus yug no ho tsis tsw ntxhiab yom. Lawv cov kab mem uas lawv nej yuav no tej kev no tsw ntxhiab tas, noj tsis tau. Tso me ntsis twb yuav tas na, tus no thiaj tau lub qab tshaj plaws. Qab tshaj plaws. Tiag rau. Tus no mas rau kua txob ntsis tas tas li. Ai vaj txwv txwv no txwv txwv nqus. Noj quav iab no ntag. Qhov li kuv tus ai vaj no mas. Tiag rau, tus no mas kub siab kawg li. Nej saib nws ces muaj ib tus ntses tso kiag hauv tais kua txob xwb. Heev tiag tiag, heev tiag tiag. Ui yuag. Qab tshaj plaws li. Ua nws du lug lawm. Lawv cov teb chaws tseem muaj hav dej thiab muaj hav zoov ces lawv noj nqaij tsiaj qus no, peb noj tsiaj nyeg thiab na. Tsiaj nyeg tiam sis no kuj qab li tsiaj qus no vim rau qhov tias yus twb yeej tsis pub.